Allahu Akbar. Kita sebagai pelaku seni dan budaya yang menggiring para pejabat pemerintahan gimana caranya budaya ini tetap ada. Bang, lantaran apa rame-rame lu ujuk-ujuk pada datang kemari? Beh, kalau bukan kelapa puan, taruh angkin dalam lemari. Kalau bukan lantaran perempuan, kagak mungkin nih rombongan datang kemari. Sandiwara kecil yang dibuat oleh sanggar-sanggar atau padepokan-padepokan bela diri, identiknya seperti itu. Itu adalah sandiwara kecil untuk digunakan untuk perayaan hari pernikahan. Kalau kita ngambil dari pernikahan itu sebelumnya nikah. Itu biasanya kita awal pertama kali mau memasuki rumah calon mempelai wanita. Pertama kali kita ritualnya buke selawat dus dulu. Allahumma salli wa sallim wa jid wa dim wa anim wa taqwatal Bla, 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 bla. Setelah selesai kita ada iringan ketimpring. Iringan ketimpring membaca selawat Nabi. As-salatu ala nabi. Kemudian mendekati lokasi, kita di stop tuh sama tuan rumah. Stop, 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 stop. Mau pada kemana bang? Ketamprang, ketimpring, kagak punggu lagu. Kagak tahu apa nih hari ayah lagi punya acara. Iya, di stopin deh. Terus ada pantunnya tuh, macam-macam pantunnya. Ya. Salah satunya begini pantunnya. Bang, kalau buang sekuteng di rawa gantang. Bang, kelape parut ambil santennya. Iya. Nih hari abang noneng cangcingnya baben yang baru pada datang. Kalau ayah boleh tahu nih apa pada maksud dan tujuannya, Oh. Bang. Kita ditanya, Be, kasih tahu deh. Abang bilang buang sekuteng di rawa gantang, kelape parut ambil santennya, Bang. Iya, Bang. Itu kalau anak bosan kebejatan beli selampe. Abang tanya datang di mari apa maksud dan tujuannya? Ayah datang bawa pengantin sama rombongan besan baru pada sampai. Oh, jadi ini Oh, pengantin pengantin. sama rombongan besan yang baru pada sampai. Lah, iya. Bang, abang bilang tadi anak buesan dari Pejaten bawa selampe. Kalau makan nasi uduk yang enak rasa salam sama tomatnya, Bang. Nah, itu mah. Kalau nih hari ini rombongan besan sama pengantin yang baru pada sampai, ayah belum denger tuh, Bang. Mana ucapan salam hormatnya, Bang? Oh, Iya, kita hilang. Kasih salam. Kita hilap, Kang, eh. Komando kasih salam. Rombongan kita ucapin salam bareng-bareng, yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Kasih dia, wabarakatuh. Widi. Saudara. Udah begitu, Bang, ini kampungan ada yang punya. Pantun itu sebetulnya ada pantun jenaka, ada pantun jawara, gitu loh. Kalau pantun jenaka, contohnya kayak begini. Bang, kembang raja dalam lemari, tolong sebut tuh mangga udang. Sengaja gue datang kemari buat ngerebut lu punya dandang. Oh, lu mau ngerebut gue punya dandang? Lah, iya. Kalau begitu Bang, nangkep buaya di Rawamangun, metik rukem di bambu hapus. Nih hari gue doro de pantun, mentah berantem sampai mampus. Nah, kita masuk ke kategori pantun silat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh. Orang ngajak salaman main pukul aja, Bang. Iya, gue mau masuk, Bang. Bang, ke Jakarta lewat Cikini, gua kecapi dikira manggis. Sengaja nih aneh ada di sini karena mau jagain Neng Silvi yang paling manis. Jadi lo yang jadi jawaranya di mari? Gitu, Bang, kata Lo nggak kenal gue jago kesohor di sini? Waduh, jago kesohor main ngaku-ngaku aja, Bang. Ayam jago nggak bisa bertelur, betik buni lu ambil yang menor. Tangan, Abang. Di kampung lu boleh lu ngaku jago kesohor, tapi di sini bibir lu gue bikin jotor. Buset. Gitu, jadi kita berbalas pantun di situ, kemudian kita ada ritual apa namanya, baca sikeh. Nih yang baca sikeh, Nih. Abang dengerin. Bang, Baik dah, Bang, kalau begitu mah. Lantuin lagu sikeh tau. Apa nanti kita? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله. Kemudian kita ada tutup doa, ya tutup doa ya. Kalau baca sikeh itu contohnya inna fatahna fatham mubina, kira-kira seperti itu ke sana gitu kan. Kemudian kalau udah terakhirnya kita tutup doa, Bang, kalau ikan cecere dari Cidodol angkat beca dorong rodanya. Ini kalau acaranya biar lebih afdol, tolong deh Abang baca doanya gitu. Kita dengan baca doa, mari sama-sama agar semuanya sukses, berjalan baik dan lancar. Kita kembali baca surat Fatihah untuk semuanya. Al-Fatihah. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Wa'fu 'anna ya karim. Amin. Wa'fu 'anna ya karim. Amin. Wa'fu 'anna ya karim. Warhamna. Ada tangkrang tongkrong yang ada apa? Cuma narkoba. Iya kan? Nah, itu yang sangat Babe sesali. Kalau Babe lewat ke sini, Babe gede aja pada ngapain? Udah keluar lagi gue. Mati. Habis. Pada malak, malak buat mabok. Apa itu benar? Tapi saya tidak mencetak semua itu anak-anak Betawi seperti itu, enggak. Ini belajar bela diri. Bro, lo tau palang pintu nggak? Palang pintu. Palang pintu sih, setahu gue itu seni budaya Betawi. Tahu sih dikit mau, Bang. Biasanya yang kalau ada orang nikahan tuh pencak-pencak silat sama itu ada pantun-pantun dikit mah. Itu doang yang aneh tahu mah. Lo tau tuh budaya apaan? Setahu aneh sih Betawi. Yang ada pencak-pencak silat mah. Palang pintu tuh apa, tahu nggak? Palang pintu. Tahu sih, penutup jalan.